Etu moi la man prosperity la kotha koi ase. Na again prosperity la kole unnati la bare te kotha koi ase. Mahan la jiban to hoile blessing pai kena kobo, itu blessing pai kena age age jabo la kothai ase to. Na jita bi unnati la bare te koise koile mahan la sob la ase, mahan la atma, mahan la pran, mahan la sharir, tinta sob area te mahan jita bhal hoi kena jai na, itu ke prosperity koi. Itu ke prosperity ase de. Bisi bhag te prosperity, yes, money is there. But itu pura complete nohoi. It's a part of it. Mahan la atma, mahan la pran, mahan la sharir, mahan la spirit, soul and body. When all these things, itu sob to hoile unnati te hoi kena age jai na. In other words, apna la gao bi thik ase, apna la ki mind bi thik ase, that means apni Isor la kotha mani na chuli jai ase, aru blessing bi apna la jiban te ase koile, that means apni prosperity la rasta te berai ase. Hoile itu te ekta nohole ekta to komti hoile minus point ekta thake. But definitely since this month, moi focus finances, poisa te bishi bhag te kuri ase. Now, poisa bishi important ase de. Nalage nohoi, man ke lage. Hoile man hushiar kuri na balance kuribo laga bi ase. Poisa keneka ahai? There are many time Bible ma bishi clear likhi de mohan ke how money comes. Keneka ahai? Kile hoile poisa to heaven te nai to, poisa to yate ase. Na nohoi? Poisa to yate ase to. Na no, heaven te nai de. Heaven doesn't need money. Money yate nai koile yate ase. Now, God has a way of bringing that financial increase mohan la life te anibole rasta tai jane. To para man 3 John 1:2 te tala icha to ki ase? Moi last week bi koise, itu age te koise ola. Ki ase tala icha ki ase ki mohan unnati hoi kena age ja to hoile. Now, 3 John 1:2 te lekha la bachan to apni biswas kore nokore? Ekta kore hunise, baki khan kore nokore? Biswas kore nokore? Come on. Itu muk khulia para jane de, kore nokore. I'm being very straight to you. Kunba to muk bi khulia bi nokore. Itu la matlab ki ase? By default kore ya nokore, ena majote ase to. Na nohoi? See, declaration bishi important ase again. Apni ghoshona kora bishi important ase. What you believe, you are going to speak. Apni ki biswas kore kobo to. Na nohoi? Bia bi hobi, bhal bi hobi, apni ki biswas kore kobole ase. Yodi apni Isor la kotha biswas korisile, you'll speak. Declare kore to. Itu karne church te ahi kena declaration man kobole kile ke bishi important ase. Bahar jai ase nokoile apni koi jai to. Na nohoi? So now, Isor laga icha ase man unnati hoi kena age ja to. And Proverb 10:22 para ki likhi ase, man unnati la rasta kena ase koise? The blessing of the Lord. Ki para man ke dhoni banai koise? The blessing. Na nohoi? The blessing of the Lord. Isor laga ashish para he mohan to dhoni hoi koise. Right? Now, jeta dhoni la kotha koise koile again, ekbare to crorepati la dimag te najabe again. Bishi bhag te man dhoni, oh, crorepati jai. Yes, Isor icha korisile apni aste aste uthi kena crorepati hoi jabo. Moi icha kori Nagamese la member khan bi kunba to crorepati hoi jabi. Amen. Ekta khali jor amen aise. Baki khan to biswas nakore neki? See, sabi na, see, where is our faith? Mohan la biswas kote ase? Do you see that? Moi icha kore, Nagamese te aha khan, Nagamese la member khan to hoile, crorepati hua to biswas kore. Do you believe that? Te olop olop yes, kunba to itu himmat nai te kobole. See, mohan la mindset eneka hoi kena ase na, "Itu crorepati kot?" Eneka nohoi to. God can make it happen. Tai nokuribo para eku bi nai. Gana korise. Na nohoi? Right? So he can do it. He can make it happen. So, tai laga blessing para he dhoni hoi koise. But again, rich, the simple meaning is full supply. Matlab, mohan ke lagya laga pura thakya, plus bishi thakya. That's rich. Rich la matlab itu ase. Yodi itya apni laga life te, apni laga sob ase, plus extra bi ase koile, apni dhoni ase to. Khushi pabi na? Apni lagya para bi olop extra ase koile, hoise to apni khushi pabi na? Apni dhoni ase to. Na nohoi? To apni ke laga laga, man bishi bhag te man laga laga saise koile na, mohan la needs to bishi ulai de. Mohan la laga de, one after another ase. Bisarise koile na, greed hoise koile na, bishi lalchi hoise koile na, one after another hoi jai. But mohan ke hushiar kuri thake bola, mohan ke ki lage actually mohan la life te na? Simple as food, shelter, clothing. Main to itu ase mohan ke laga to. Prithibi tu bha thok to hoile mohan ke khabole la, buhibole la, lagabo la, itu lage nohoi? Na nohoi? Na kiman jon khabole laga, buhibole la, lagabo laga ase apni logote? Kiman jon ase? Oh, bishi dhoni manu khan ase de etu to. Hoi to? You have to. Bahar te jane saile bishi bhag te kunba na nai de tahan. Kunba la nai aji, chat niche to ghumabole jagai nai. So, Isor laga blessing para he mohan ke dhoni banai. Bible te likhe, "The Lord blessing enriches and struggle add nothing to it." Mohan ke Isor laga ashish para, blessing para dhoni banai koise. Moikhan laga bishi mehnat kuri na dhoni hobo laga hoise koile bishi manu aji mehnat kore. Kunba morning para sham tok loi kena mehnat kore. Pasina ulai ulai kena mehnat kore. Hoile dhoni nohoi to. Na nohoi. Etiya bi hajirai kuri ase. 20 saal hoise hajira te ase. That means tahan struggle kuri ase to. Missing point ki ase? Missing chabi to ki ase? The blessing. The blessing. Kile? Jita blessing ahe na, juntu jaga te apni thake, etu jaga nathakibo. Apni uthibo. Because blessing aha to hoile, other word, the divine intervention of God. Isor laga hat jetia ahibole shuru hoi jai na apna jivan te, apna kam te loi kena parivar te, etu change hobole shuru hoi jai to. So etu para notun niyam te ahise koile, Ephesians 1:3 te ki koa ase? "Blessed be the God and the Father of Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in heavenly place in Christ Jesus." That means blessed. Moikhan ke Jisu Krista te already blessed hoise koise. That means Jisu para aji tai ki bi korise etu apni moi nimite ase to. Na nohoi? Bible te koise tai dhoni thaki kene garib hoise taki moikhan dhoni hobole ase, dhoni hobo karne koise to. Tai dhoni thaki kene garib hoise taki moi khan dhoni hobole koise. He was rich, but he became poor so that we might become rich. So that means Isor laga ichha ase etu to. Apna neighbor la ase, neighbor ke kobi to, Isor la ichha ase apni dhoni hobole kobi to. Koa time te bi olop biswas kurina khara para koi sabi to. Isor la ichha ase. Etu apni loi, etu dhuri na rakhibi. Etu na mon te dhuri rakhibi, Isor la ichha ase, moi dhoni hua to. First point dhuri na rakhibi. Now, blessed word para loise koile, example. Ekta example English te kobo, "I'm blessed with a beautiful house." Etu la matlab ki ase? That means moi ekta bhal ghor para ashish pai kena ase. I'm married now. I'm blessed with a beautiful wife. Bhal ashish moi pai kena ase. Somebody you can say, "I'm blessed with a beautiful car." Do something you have already ase to. You're already blessed. Na nohoi? So apuni thaka laga ase to. That means blessing to hoile bahar phirle bisaro nohoi, you have already. Jisu Krista te apni logote blessing to already ase. Now let's see one example concerning the blessing. Etu blessing ki ase? Main moikhan la focus aji to the blessing te ase de. We're going to focus on the blessing because blessing laga bare te bhal ba janise koile, the rest moikhan bishi bhag te manu khan, moikhan prithibi te manu khan te bishi bhag te moikhan na saman la piche te polai de. Moikhan blessing te bhal bujise koile saman la piche na polabo. Now, Joseph laga life te. Let's learn from the life of Joseph. Now, Joseph laga life te, Genesis 39:2 para loina 5 tok te ki likhi na ase? Prabhu to hoile Joseph logot thakise, aru tai to bishi successful hoi kena thakise. Matlab, ki bi kore, tala kam to success hua thakise tai. Tai to hoile Egyptian, ekta Egyptian la master la ghor te thakise, moikhan jani ase, Potiphar koi kena. Tala malik para dikhise ki Joseph logote hoile Prabhu ase koi kena, aru tai ki bi kam kore, etu sob to hoile unnati hua, success hua, bhal hua to hoile tala malik para dikhise koise. So, Joseph para malik la age te favor paise, matlab malik para taike bishi khushi paise, aru tai laga seva korise koise. Tai para ki korise? Tai la ghor laga sob in charge to hoile Joseph ke dise koise. Sob ki bi ase adhikar Joseph laga hat te dise. So jitia para tai la hat te tai ke banai dise, in charge banai dise, sob upor te Isor para Egyptian, etu Potiphar thaka malik Egyptian laga ghor to hoile blessing, ashish dise. That the Lord blessed the Egyptian house for Joseph's sake. Joseph karne he etu Egyptian laga ghor to hoile ashish paise. And the blessing of the Lord was all that he had in the house and in the field koise. Ashish to hoile, Prabhu la ashish to hoile, sob tai bi tala sob ghor te aru tai laga kheti te bi thakise. Isn't it wonderful? Blessing to hoile kot para Joseph kiba smart ase koina nohoi to. Joseph logote Isor to thakise. The Lord was with Joseph. Secondly, tai kora kam te kunba blessing dise? Isor ba dise. Plus third, juntu Egyptian la ghor te tai thakise na, Bible ki koi, Joseph karne he etu Egyptian laga to hoile, anya jati la ghor to hoile, Joseph karne he pura blessing to hoise koise. Khali ghor nohoi, kheti bi blessing hoise koise. Do you see that? The source yate Prabhu ase. Prabhu kun logot thakise? Joseph logot thakise. That means Prabhu apni logote ase na nai? Ekta ase, duita ase. Dusra de kenika, Prabhu apni logote ase na nai? You need to understand this. The source of blessing is not you are talented. The source of the blessing is God. You need to understand this. The source of the blessing is God. That means Bible says the Lord was with Joseph. Jehovah Isor Baba to hoile Joseph logote thakise koise. Aji apni logote bi ase to. How many of you believe God is with you? Biswas kore na Isor apni ase koina? If you really know God is with you, you need to understand this. Joseph ke tai bless kurise koile, apni ke bless kuribo to. Ina actually apni already blessed hoi kena ase. Apni to hoile. Hoile yate Joseph la life te bhal pa sa to hoile, tai la kile, ki te kam kora bless kora ase koile, tai kora la kam de. Tai ki kurise to blessing kurise koise to. That means moikhan kuribo laga ase. Kam kuribo laga ase to. Again, age te koa nisina mehnat ma nohoi, mehnat kuribo laga, mehnat logote Isor la blessing add hoise koile, then itu para tole dangor kam hobole shuru hoi jai to. Itu para ghor te kunba alchia boha ase koile, jana kam bisaribi, kam kuribi. Ghor te bohi kena to ama baba laga poisa nakhabi. Time hoise. Apni 20 par hoise koile na, kam kuribo shuru kuribi. Kam bisaribo shuru kuribi. Ama baba ke support kuribo shuru kuribi. Ghor te bohi kena itu nohoi. There are many people today. Aru sabse dangor kete kete ama baba la golti bi ase. Bishi morom kora nai bacha ke. Kam kuribo nade. Biya banai ase. Kam kuribo dibi. Let them learn to do the work. Joseph jai kena kam kora ase. Kile likhi ase to, tai ki kam kore sob te Isor asis dise. Etu koa nai to, Joseph jai kena tala malik la ghor te eneka boisha, Isor para asis dise. Nai, Joseph ki kam korise, etu te asis dise koise. Hallelujah! That means apni kora la kam te tai asis diye to. Apni biswas kore nokore to apni upor te ase again. Right? But again, itu para loi kena bi tai blessing to ase. Potiphar la ghor te tai jaina kam kura, tai faithfully kam kura ta ase de. Tai ke dia la kam to suruat te ki kam de, tai mon di kena kora ase to. Mon di kena kora ase, aru mon di kena kuri kena plus anya jati para dikhise to, Joseph logote Isor ase koina. That means aji apni moi la jibon te dikhibo laga to. Manu para dikhibo lage, itu logote hoile hosa Isor ase de, koa la dikhibo laga ase de. Joseph logote dikhise koile apni dikhibo to tai. Amen. Now, bhal pa saise koile, actual blessing Joseph ke dikhi na ase, but true blessing de itu nohoi ro. Asol asis itu nohoi de. Itu para Joseph la jiman te bishi dangor kam hoise itu nohoi. This is not the one. Itu te ekta tai karne training ground thakise. Tai nimite ekta hikya la ground thakise. Manu la ghor te jaina kam kore, nokor ekta slave ase de. Slave la to right eku nathake. Bandhan te thake, tai la right eku nathake. Tai ke bikri kuri dia ase to. Tai to ekta bandhan te thaka laga manu ase. Tai la right eku bi nai. Eneka thaki kena tai hoile bi tai jai kena mon di kena kam kora to yate ase de. So, tai itu ekta to training ground e ase tai la jiban te. Itu para apni etiya kiba kam kuri ase koile, chutu kam hoy, dangor kam hoy, alsi nokoribi. Mon di kena koribi. Because anything you do it, you will learn. Hikibo apnar. Kibi koribi apni hikibo, itu kam ahe de. Bhal para saise koile na, kibi training korise, kibi kore, chutu kam dangor ase na, apni kurina faithfully thakise koile kuri thakibi. Again, itu bi ekta ase de, there are people, ekta jaga para duita jaga, tinta jaga, charta jaga, ekta jaga te stable nathake. Itu olop hushiar thakibi. Ekta jaga te stable hoi kena bohibi. No matter how the job it might be. Choto hobo pare for the timing. But apni la faithfulness importance ase to tate. Apni faithfully kuri kena ase nai. Joseph laga jiban te I believe tai faithfully kuri kena Isor para asis dia laga ase. Apni moi faithfully ase na nai? Etiya apni manu la under te kam kuri ase hola. Hoile apni mehnat para kuri ase nai? Faithfully kuri di kena ase nai? Apni koa nisna kuri ase na nai? That's more important. Bishi bhag te man ki kore koile choto ase kene eku nakore. Kam kora te hisab nakore. Na, you give your everything. Just give everything. Allow God to work. Isor ke kam kuribo dibi. Now, asol blessing Joseph la jiban te blessing te ki ase koile, first step apni jani, Joseph la kahani saise koile tai sapna dikhise koina apni jani ase. Bishi manu Joseph la kahani jane, hoi na nohoi? Na nohoi? Joseph para sapna dikhise koise to. Tala sapna bishi dangor thakise de. Hoile bi tai sapna khali dikha la thakisile. Itu sapna laga interpretation to hoile najane tai bi. Itu asol tai eneka hobo, eneka hobo najane. Khali ajikali man to hoile story ta jani na thaka para tai ki ase janise to. Hoile Joseph to najane to. To tai itu najane, piche man jani ase. Potiphar la ghor te iman bhal pa kam kura para bi, Potiphar la maiki para tai la opor te bia, tai la opor te duino nakora la kam, misa misi para rape kurise koa la charge dhali kena tai ke jail te dhala la man pai. Jail te ja piche te, jail te gusha piche te bi, Isor Joseph logote tate bi thaka la Bible te koi, tate bi Isor para tai ke favor dise. Sabi to, man la ase kiman mahan ase. Amen. Kot jaise koile bi favor dia laga Isor ase mahan logote. Hallelujah. Hallelujah. Favor dia laga Isor ase mahan logote. So now, to tate jane favor tai pa ase. Tate bi tai ke over, tai bi in charge, or jail te bi in charge paise. Juntu jaga te tai in charge paise, Room juntu thakise, etu room te raja laga duita manu, ekta toh wine banai kena, Nagamese te koile modui kobo, hoile wine banai kena raja ke khila laga, ekta roti banai na khila laga, duijon ke bi raja bishi khushi napai kena jail te dhal dise. Jail te dhala toh etu room te dhal dise, juntu room te Joseph toh thaka te room te pathaise. Ena tahan ekdin sapna dikhise. Sapna dikhi duijon la mukh bi andhera thaki kena sapna dikhi thakan te, etu kile taijon la mukh te iman andhera koan te, tahan duita sapna dikhise, koa la kotha olaise. Sapna dikhi thaka kotha khan te Joseph pra sapna moi ke kobi tai koise. And then he said to them, "We each had a dream, and there is no interpreter of it." So Joseph said to them, "Do not interpretation belong to God? Tell them to me, please." Tai ki koise, interpretation ki Isor logote nohoi neki? Isor logot jane to. Etu moi ke kobi koise. Etu age te tai najane to etu laga. Tai logote sapna la anubad kora laga, sapna laga interpret kora laga gift thaka nai de. Etu yate khali man dekha pai. Jail te puncha pai je khali dekha pai, interpret. By the time etu gift to manifest hobole shuru hoa ase to. Do you see that? Now the gift, what is that gift? The blessing. Do you see the gift? Etu ki ase? The blessing ase etu. Etu blessing tu ki ase? Isor para dia laga gift, sapna laga darshan khan tu kobo, dreams interpret kora laga gift tu tai pai jaise. Etu para tai ki korise? We know that. Tai jai kena raja laga dreams tu interpret kora ase. Piche jai na raja laga dreams interpret kora logot logot ki hoise? Etu blessing para tai ki korise? Etu blessing para he tai ke Egypt laga second most powerful manu tu banai dise to. Tala takot pra nohoi de. Tala takot pra nohoi. Yes, God pra tai ke darshan di kena ase. But etu jai kena sa to hoile, etu darshan la interpretation naha tok to hoile to pura hua nai. When the gift came, the gift met him. Jai kena second most powerful manu to bana ase. Now tai etu jai kena second most shaktisali manu hoa piche to hoile, tai ke laga la baki to sob ahi jaise to. Tai ki lagi thakisile, sob ahi jaise. Second most hoa piche bhabna kuribi to, Pharaoh laga raja la next tai thakise. Bahar te jale manu para tai ke bow kora hoise, manu tai ke respect kora ase. Bhabna kuribi to Potiphar la maiki to chehra bi lukai thakise bola. Na nohoi, revenge bi lobo paribo thakise bola to, ta loa nai thungan de. What do I mean by this? That means we are not supposed to, mohan bisi bhag te sansar la cheez laga piche te polai thake. But you need to know, itu la piche te polabo laga nohoi, sansar la cheez to mohan la piche te polabo laga ase. You need to understand this. Itu ase de main, itu ase. Kile, itu baki cheez kile Jisu Krista koise, poila Isor la rajya bisaribi, itu sob to hoile apni ke di dibo koise to na? Na nohoi, kiman jon itu bachan huni kena ase? Isor la rajya poila bisaribi, sob to apni ke dibo koise no koa nai? Isor la kotha hosa ase nai? Ase to na? Simple as that. Then yate Isor la kotha hosa ase koile, mohan la kam ke tai ki koi itu kuribo laga ase to. Joseph la jiban te tai itu laga piche te pola nai. Khali Isor la kotha manise, Isor ki koise jia laga to mohan pai. Tai ke jita bebichar kuribo temptation khan tai ki koise polaise to. Kile tai koise Isor la age te moi eneka kine hoina dangor ghin kam to kuribo. He understand Isor la bhoi ekta thaka ase. So tai kura laga thaka to hoile tala life te blessing to ki thakise koile Isor ba dia la gift, gift of interpretations. Sapna to hoile tai interpret kura la gift to dia laga to mohan pai. That's a blessing. Itu blessing pra he jai kena tai ke Egypt laga second most powerful manu to banai dia ase. Do you see that? Now, if you look to another example, Daniel again. Daniel khan ke bi Nebuchadnezzar pra dhuri kena loi jai kena to homoi de tahan ekta bandi thakise. Bandhan te kaidi hoi kena jaise. Itu kaidi la majot te tahan ke select kuri kena tala rajya te kam kuru manu bishi mane select kuran de Daniel aru tala tinta sathi ke bi select kura la pai. To tahan training khan sob korom khotom hoa piche de, training khotom hoa piche de, Bible de koi, as these four young men, God gave them knowledge. Kun dise? Isor pra koise de. God gave them knowledge, gyan, skill in all literature. That means, itu khan pura laga, kitab khan laga te skill to dise, kuribole expert kuribo para khan, ya wisdom, gyan to dise. And Daniel had understanding in all vision and dreams. Daniel to hoile etia hoile ek sob visions aru dreams to hoile buji pa hoi jaise. Matlab itu la meaning ta tai khulibo para hoise. Ki tala takat pa hoise niki? Nohoi to, God gave them. Do you see that? What is that? The blessing again. Isor pa dia la blessing, the blessing to ki thakise? Visions aru dreams khan to hoile tai itu to khulibole para laga. Aru mohan definitely jani ase, tai itu kora laga gift para ki hoise? Raja laga, raja dekha laga, sapna laga, tai itu khuli dise to. Kunu bi kuribo para thaka nai, tai itu khuli dise, itu khuli ne ki hoise? Bible koi, whole Egypt laga, tai ke aru in charge banai dise koise, tai itu khuli dia para. To itu sob fame, name, riches, wealth, kot pra aise? The blessing. Do you see that? The blessing. Tai eku kuribo, tai ke mehnat kuribo laga nai. Kile tai ke dia laga gift, tai ke dia laga blessing pra he, itu sob to loi kena ase. Dhon sompoti to na, Isor pra apni moi karne rakhi ase. Mohan itu la piche te polabo nohoi, itu mohan la piche te polabo laga ase. But you need to understand, tai ke dia laga gift pra he itu hoa ase. Etu khali nohoi, Bible te koi, ekta raja Nebuchadnezzar thakan te, duita, tinta, almost tinta, moi pa tole charta raja la reign tok tuli Daniel thakise kuise de. Plus Daniel la life te ekta bhal laga tole, tai unnati hoi kena jaise. Bible te koi, Daniel 6:28 te koi, "Daniel prospered during the reign of Darius and the reign of Cyrus the Persian," koise. That means ekta raja khali nohoi, duita, tinta raja lagate tai itu lagate unnati hoi kena jaise Daniel. What made him? The blessing. Isor ba dia laga blessing para. Itu la majo te moi interesting ekta Daniel la life te dikha to hoile, King Belshazzar koina thaka. Tai para ekbar tala party kuri na, manu khan loi kena mos masti, acha para mos masti kuri thaka time te wall te ekta hat ai kena ekta kya word likhi na jai jise. Tinta, one, two, three words, tinta word likhi na jai jise. Ki ase, ki ase, mudu khai kena thaka manu bi hosh ta harai jaise tai bi. Ki ase etu? Hat dekhise tai aro. To etu na, etu thaka to bishi tai nije ke mon aram nohoi thake na, hoile janise, Daniel to etu la bare te interpret kuribo pare koina. Daniel ke mati na koise, "Moi hunise ki tumi etu khan laga luki thaka laga bare te mysteries khan, gupta thaka laga kotha khan to tumi puribo pare, etu la bare te koi dibo pare. Yate tumi moi koise koile," tai ki koise, "Moi tumi ke royal of raja khan laga la kapur ba lagai dibo, gold chain lagai dibo, to laga gola te, aru etu desh laga third powerful manu tumi ke banai dibo," ena Daniel ke koise. Daniel ma ki koise ne, "To la gift, to la power sob toi rakhibi. Hoile moi koi dibo etu," koina koise to. Tai lalchi thaka nai de. Duise Daniel lalchi thaka nai. "Ei, etu khan toi rakhibo, toi lagibo, hoile moi koi dibo, matlab ki ase?" Sida koise tai ki ase, eneka eneka ase, toi kora la kam to hoile toi judgment pai jaise, aru toi khotom hobo koise. Koa logot lo, etu la rati te etu manu raja mura bi muri jaise koise. My point is, Daniel tai la heart right rakhise. Lalchi phene bera, he didn't run after those riches. Itu la piche pola nai, tai jani ase, itu la bare nohoi. So my point is, ekta warn, ekta ki kore koile, Isor pra moikhan ke dia la gift hoile moikhan misuse nokuribo lage. Na, yate moikhan kiman jon bi ase na, Bible te, yate moikhan kiman jon bi ase, moi itu biswas kore. Ek ek jon apni khan kiman jon sob logote gift ase ho. You have something inside of you. Ek ek jon logote thakibo. You have something inside of you. Hoile moi to apni itu ase, itu ase nokobo. You know it. You need to understand, you know it. There's a gift inside of you. And that gift will bring the rest of the thing. Itu gift parai loi kena ahibo de. Isor ba dia la gift ase. Dia me bisi bhag te moikhan ki bisa na bisare. Bisi bhag te moikhan bisare bole na, kiyo nokore? Age te koa nisna, kiman jon apni millionaire hobole mon jai ase koile, itu dimag para bahar jala kotha ase, kot para hobo, eneka dimag thake moikhan. I'm not trying to let you become a millionaire. It millionaire la piche te polabi koa nohoi. Hoile apni yate bhal pra, Isor pra apni la jiban te ki dan di kena ase, tai ki to gift di kena ase, itu apni bhal pra buji kena, itu te apni focus tene chuli ase koile, baki kotha ni ahi jabo apni logote. Joseph la life te tai ki thaise, eku thaka nai. Hoile jeta Isor pra taike gift to dise, to gift para taike jaina dangor manu banaise. Bible te ki koi? Proverb 18:16 te ki koi? "A man gives makes room for him and bring him before great men," koise. Ekta manu laga ki para koise? Gift koise to. It's a blessing to. Isor laga dia laga blessing para he ki koise? Itu para rasta banai de koise. Wow. Apni logote thaka laga gift para he apna unnati laga rasta to banai de. Again, moi kobo, apuni logot thaka la gift para he, ki gift Isor para di kena ase na, itu gift para he apuna unnati la rasta to tai banabo. It's going to make it. Apuni banabo nalage. That's how it's automatically hoi jabo. Plus, itu ki kuribo koise? And bring him before great men. Dangor dangor manu la age te anibo koise. Bhabna kuri sabi to, Joseph to bhabna kuri na la, raja la age te tai jaise. Daniel raja la age te punji jaise. Itu nisna, itu aji bi hara nai ho. Itu aji bi ase. Aji bi ase. There are many times moikhan na nijor ke bisi choto sa para ase. Moikhan bisi bhag te moikhan Isor la blessing moikhan la life te kiman dangor ase koa to hoile moikhan dhuribo na para ase. That's the blessing inside of you. Itu blessing to lobo laga ase. Some of you are called to be a businessman. Apni bhitor para jane ase apni Isor para business kuribole. Then itu business kina kuribole, the idea God will give you. Isor para dibo to. Apni ekta jaga te na thakibo de. If God has called you to be something, itu para apni upor te jabo laga ase. You need to understand this. Itu gift to ki ase? Itu gift te apni jani kena by faith olabo laga ase. Bisi bhag te moi dikhi na, "Aya, itu gift para ki hobo, eku nohobo." Itu gift to janibo try kuribi. Anu bhoi nokuribi. It's okay. Miss hobo pare, one time miss hobo pare. But jani ase Isor para apni ke itu te ase koile, be bold to start with that. The rest Isor para kuri dibo. Itu ase ki apni faithful hobo la bisi important ase. Apni bhabna, one of the mistake mohan bishi bhag te ki kore koile, tai bi kuri ase, moi bi kuribo. Itu follow nokuribi. Tai start kurise, moi bi start kuri, itu nokuribi. You check. Prayerfully kuribi. Ki ase Isor? And sometimes moi, this is what I want to say. Hard nai hu. You know it. Moi kobo nalage, prayer kurna kobo nai, moi kobo nalage. Apni jani ase, apni ke Isor pra ki mati, ki kuribi koa ase. Faithfully thakibi na. Aji chutu dukan khuli ase koile, God can make it bigger. Dangor kuribo pare to. Some of the mistake mohan bishi bhag te business karne ki kore koile ekta etu ase de. Ek bar te dhoni hobole bisare. Sabse dangor golti. Ek bar te dhoni hobole bisare. It doesn't work that way. Ek bar te dhoni hoi kena greed ase de. Lalchi howa para bishi bhag te manu khan. Kuman business kile note koa bishi lalchi howa para ase. God knows how to do it. Sometimes be prayerful. Kiman kuribo, God will tell you, Isor pra kobo to apni ke, apni business kuri ase koile. Apni kiba kam kuri ase etia, homoi te eku bi nathake, but you're just doing faithfully. Kuri thaki mane itu di blessing ta, Joseph ke blessing dise koile, apna life te blessing thakibo. Aji apni logote eku nai koise koile bi na, time will come, you'll have everything. Isaac la jiban te sabi to, tai lo eku nathaki kena, Isor koa la jaga te thakise. Tai jai kena itu sal te he bijon dalise. Itu sal te tai 100 fold paise koise. Tai eku nathaka manu piche tai la nokor khan, janwar khan, mati khan pura hoi jaise to. Eku thaka nai tai. But everything came. Why? Because Isor pra bless dise to. Amen. Aji bishi bhag te mohan itu sai, moi to kot hobo, itu nohoi. Look to God. Apni Isor ke sabi ne kiman mahan ase tai. Tai ke sabi ne kiman dangor ase tai. Tai kuribole napara ene eku bi nai, tai pare. Hoile bi tai apni through pra he kuribo. Apni ki kuri ase, tai itu te bless kuribo pare. Hoile apni itu te faithful ase na nai? Apna test trial bishi hobo de. Blessing ase apni logote, apni kam kora te blessing, apni itu te test bi ahe to ketia ketia. One of the area of the test is in the area of giving. Tithes khan te, offering khan te. Are you faithful in that? There are many people, they are not. Bishi bhag te nai. Test ekta ahe de, first te dangor blessing naha ke de test ekta ahe. Joseph la jiban te itu aise. Aji apni la jiban te bi blessing ase, Isor pra already Jisu Krista te bless kurna ase koise. The moment apni notun jiban pa logot logot itu blessing to ase de. Itu blessing ke janibole apna kam ase. Moi kobo nala apni ke pra, apni, that's the reason sometimes be in prayer. Pratna te bhuibi. Pratna kuribi. You'll understand what God has called you to be. Once you find it, be faithful thakibi today. Faithful thakibi. Ki ase mon di kena kuribi. Manu charile bi apni na charibi. Just stay with it because God knows when to bring out. Joseph la jiban te dreams dikhise. Tala dream pura hobole, let's say Joseph laga age hardly youth thakise tai, 13, 14, 15 thakise bola. Tai at the age of jai kena 30 to howa laga ase. So jai kena saise koile ta more than 15, 17 years, if I'm not mistaken, 13 na 17 years Joseph ke rukhibo laga hoise to. So apni laga jiban te bi Isor pra blessing di kena ase. Itu blessing pra he apna unnati la rasta bi khulibo. Apna unnati la rasta itu blessing pra he khulibo. But at the same time, apni fully najana tok toile apni ki kuri ase? Do something. Bhoi nokuribi de. Kuribi. Bhoi nokuribi. Apni kuri kena ja ja mon de lagi tu kurman kuri na sabi. Itu te ase koile apna blessing ene dikhibo. Ene blessing ki ase kuribi eku nohoi. Ki kuribo moi to najane. Itu la nohoi. Just pray about it. Just pray about it. Ene Isor pra kam kuribole pare. Apni kiba banabole jane koile banabi na. Ajikali online pra bikri hoi, kuribi na. Khali apni jane ekjon manu la muk te punchibo lage. Taste to. Na nohoi. Duita te punchi jabo, tinta te punchi, charta punchi jabo. You need to understand. Poisa to hoile heaven te nai, prithibi te ase. Wealth of the unrighteous will transfer. Kone ketia anya jati la poisa to sob dharmi logote ahe. Ketia ketia manu bhabne, keneka ahibo? How is going to come? Ene bohi thaki kena, ata sob ahi jabo. Nohoi to. You do something about it. They'll just simply follow and come to you. Abi banabo jane, banabi na, khabole ene ahibo. Apni karne iman simple dish banai nisina, manu khan, "Aiya, kot para banaise enika? Kenika recipe khan mangi ulaibo." Business shuru hoi jai. You're doing something, do it faithfully. Aji ekta ase, kali duita hobo, tinta hobo, charta, apna branch hobole shuru hoi jabo. It's all start with little. Apni aji hajira kuri ase, kuri kuri thakibi, olop din piche mistri hobo, mistri kuri kuri thaki olop din thekadar hobo, thekadar kuri olop din piche te jai kena contractor hobo ta apnar. There are people who have been doing this. Mohan church banala manu na tai beginning te ki thakise, ek bare tai thekadar nohoi to. Hoile aji tai thekadar ase. Taike manu iman bisare. Khali mohan church building bana, jaga jaga te manu taike bisare. Why is that so? Number one, to faithful ase tai. Tai faithfully kam kore. Aji tai mohane na dikha ase, tala bosti te building khan, gari khan thakibo, yate na dikha hobo. But it all started with that. Hajira. Bisi bhag time Nagaland te na hajira koise koile, "Hi, moi itu kuribo niki, moi itu karne jonom hoise niki?" Bina mehenat la phal khabo bisare, kot para hobo? Ek bare dangor dangor hobo bisare. You need to understand, God will give you the wisdom. Gyan dibo. Tai favor bi dibo. Then the blessing to automatically kenika uthibo laga to uthibo de. Moi apni ke challenge kuri ase. Chupchap nobohibi. Youngsters khan, chupchap nobohibi. Pura lekha nai koise koile pray kuribi. What God want you to do it. Isor pra apni ke ki ase, ini apni kuribole shuru kuribi na. Ene nobohibi. Apni kunba business kuri ase, Isor pra apni ke koise itu kuribi ase koile, by now apna business uthibo laga ase. Increase hobo laga ase. Moi itu ichha kore apna jiban te increase hua dikhibo mon ja ase de. Yes, kunba khan la business khan olop increase hua dikhi ase moi. Khushi lagi ase, but it's still less. Ene flourish hua dikhibo mon ja ase. 10 saal, 5 saal, 10 saal to bishi lamba hoise. 5 saal bhitor te millionaire koa la, crorepati koa to moi huni mon jai to. Kiman jon business kore? Hat uthabi to. Business kora khan. Bhal ba uthabi na, sorom nokoribi na, eku nohoi to. Apni ki kore moi nuhudibo to. Business kore na? Itu business te thakibole mon jai ase na uthibo mon jai? Uthibo mon jai na? So uthibo mon jai, you need to know first, understand all this. Isor apni mate first. Secondly, tai ki koise? Tai apni kora la kam te blessing dibo koise to. Joseph ke apni ke dibo to. You need to believe that. Third, idea apni ahibo. Customer tai anibo. But again, itu sob koran de, itu here de nagiribi de, tithes and offering de. Jita Isor pra apni ke uthabole shuru kuribo na, nijor logote jama kuribo nohoi, Isor la rajya te dhalibola dimag to rakhibi again. There are many people missed out itu ase. Olop thaka olop dangor hoise. Olop kamabo shuru hoise. Some of the mistake, dangor mistake manu khan kora aji. Olop kamabo shuru hoi jaise. Tai bi lagai ase, moi bi lobo. Tai bi kini ase, moi bi kinibo. Kunba youngsters khan ena kore de, ekjon youngsters, I definitely, moi karne dole, his, tai miss kora ase. Ajikali youngsters bishi bhag te craze thaka tohle iPhone ase aro. Hardly etia nokri te jaise, 20,000 na 30,000 pai ase, iPhone der, 1,50,000 la iPhone EMI ba kinibo. Moina, moina EMI tirai, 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 tirai thaki na. Sometime moi hude, iPhone ki karne lage? Simple question hude, iPhone ki karne lage? Kunba khan ama baba khan ko, "Baba, apni najane aji, ajikali trend ase." Trend matlab ki? Just because manu chola asile, apni cholabo lage? Phone to ki karne lage? Phone ki karne lage? Come on. Kotha kuribo nohoi? To phone to bishi ase to kotha kuribole. Pastor, apni najane, photo khichibole. Okay. Main to duita ase to. Na nohoi? Phone kuribole. Photo khichibo duita ase nohoi main. Yes, there are some people business kore, thik ase, alag kotha phone ba na. But mostly to ase nohoi. To itu karne ki 2 lakh, 3 lakh phone lage? Come on, 2 lakh, 3 lakh la phone lage? Nohoi to. Ki karne lage? Then trend ki ase? Show off kuribole. Tam show off kuribole. So my point to you is now, coming to the end. Isor pra apni ke Jisu Krista to already bless kurna ase. Itu blessing de ki ase apni janibi. Apni ki kuribo pare koa to hoile Isor pra apni ke already banaise to. Ene khali nohoi to apnar. Itu enika nisna ase. Ekta aam ke tala pura full tree noha tak bijon ekta chutu thake. Itu nisna apni bi ekta seed to hoile apnar bhitor te ase de. Isor pra apni ki hobo lage, ki kuribo lage, itu blessing already di kena ase. Itu bisaribo shuru kuribi. Itu hobole shuru kuribi. Unnati te ene ahibole shuru hoi jabo. Ene ahibole shuru kuribo. Moi la life te moi sai simple as this. I'm called to preach. That's it. Moi prachar kuribole he Isor moi ke jonom kora ase. Itu aru moi dusra te hat bi nadale. Dhali kena saise, flop khaise. I'm called for this, I want to stay with this. Moi itu te thakibo. The rest moi nabisare, it will come. Ine no follow kuribo. Because I'm called for, itu te moi focus thakibo. Itu sa apna kunba khan apni khan yate business karne ase. Business te thakise koile faithful businessman hobi. Faithful hobi. There are some people, you're called to be in office. Office te kam kuribo laga ase. Isor pra apni loi kena dangor manu banabo. Dangor manu banabo. Itu apni ke loi kena blessing to apni through hobo karne ase. There are some people, chutu ekta ase bola, eku kuribo napare, apni khana banabole expert thakibo pare. Kiba banabole, one or the either way thakibo, khali kun bi nai de. Apni le ki ase, itu te thakibi. Focus kuri thakibi, Isor rasta ene khulibo shuru kuribo apnar ke. And you will begin to see ekta prosperous life, ekta rich life to apni dikhibole ase. Amen.